Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu. Pada kesempatan kali ini, Kang Mumu akan membagikan informasi terkait 6 jenis padi lokal yang akan populer di tahun 2024 karena memiliki produksi yang sangat tinggi dan juga ketahanan terhadap hama dan penyakit yang cukup tahan. Jenis padi apa saja? Mari kita simak bersama-sama. Saksikan video ini sampai selesai, dan bagi para sahabat yang belum subscribe, silahkan subscribe dan jangan lupa tekan loncengnya. Nah, yang pertama yaitu padi jenis galur dari Aceh yaitu 303 AGT. dimana padi ini memiliki umur 85 sampai 90 hari setelah tanam dengan jumlah anakan 25 sampai 30 batang per dunia. Untuk hasil sendiri yaitu 8 sampai dengan 11 ton per hektarnya. Untuk jumlah anakan lumayan cukup banyak, ya, bisa dilihat sendiri. Kemudian, yang terpenting yaitu jumlah bulir per malainya, ini 300 sampai dengan ada yang 500 bulir per malainya. Lihat sendiri, ya, para sahabat, nih, malainya dengan bulir yang lumayan banyak. Kemudian, untuk nasi sendiri, ini wangi bulan, ya cocok untuk nasi aromatik ya untuk tinggi tanaman sendiri ini 100 cm sampai dengan 110 cm lumayan tinggi tapi tidak menjadikan tanaman ini mudah roboh selanjutnya yaitu jenis padi si gunca 02 dimana jenis padi ini memiliki malai yang cukup panjang dengan rata-rata per malainya yaitu 280 sampai dengan 300 bulir per malainya jenis padi lokal ini memiliki tekstur nasi yang cukup pulen mana jenis padi ini juga memiliki produksi yang lumayan tinggi yaitu sekitar 10 ton per hektarnya. Untuk umur sendiri ini pat juga dipanen karena memiliki umur 90 hari setelah tanam. Selain itu juga memiliki anakan yang cukup banyak yaitu 30 sampai 35 anakan rumpunnya. untuk kualitas beras sendiri ini menjadikan primadona para petani karena masuk ke kelas premium memiliki panjang dan bulir yang cukup besar bisa dilihat sendiri ini penampakannya yang selanjutnya yaitu padi jenis cibatu dimana jenis padi ini merupakan jenis padi lokal yang berasal dari daerah Jawa Barat memiliki umur tanaman yaitu 95 sampai 105 hari setelah tanam untuk bentuk tanaman ini memiliki ketinggian 120 cm dan bentuk tanamannya Tegak untuk daun bendera sendiri, ini tegak ya, sehingga burung pipit tidak menyukai jenis tanaman padi. Ini untuk warna gabah sendiri, ini warnanya kuning bersih dan untuk kerontokan, yaitu sedang. Tanaman ini juga memiliki ketahanan rebah, kemudian untuk tekstur nasi ini pulen sedang ya untuk rata-rata hasil yaitu 9 sampai 12 ton per hektar. untuk ketahanan terhadap hama dan penyakit ini lumayan cukup tahan ya terutama terhadap hama orang selain tahan terhadap hama warang, ini juga tahan terhadap penyakit hawar daun bakteri biotipe 3 dan hawar daun biotipe 4 Yang selanjutnya tuh padi kolosebo. Jenis padi ini merupakan jenis padi lokal yang berasal dari Jawa Barat. Untuk umur benih padi ini yaitu usia panennya 90 sampai dengan 95 hari setelah tanam untuk anakan 30 sampai dengan 45 anakan perumpunnya untuk jumlah bulir sendiri yaitu 220 sampai dengan 300 bulir per malainya lumayan banyak ya untuk berat bobot gabah per 1000 bulir ini lumayan 30 gram. Ya, lumayan agak sama ya dengan C2. Kemudian untuk tinggi tanaman sendiri ini 95 cm. Kemudian untuk panjang malai sekitar 30 cm untuk rasa nasi pulen potensi hasil ini bisa mencapai 12 ton per hektarnya. Jenis padi ini tahan rebah, cocok sekali ditanam untuk musim penghujan. Dan ini juga tahan terhadap penyakit HDB ataupun kresek dan jamur patah leher, jamur blast, dan agak tahan terhadap orang batang coklat dan yang satu lagi ini toleran terhadap tanah asam yang selanjutnya jenis galur dari Medan yaitu padi imbrida C2 dimana padi ini memiliki usia panen sekitar 90 hari setelah tanam dengan tinggi batang 90 cm yang daun bendera berbentuk sudung tegak sehingga tanaman ini akan terjaga dari hama burung pipit ya untuk Jumlah bulir sendiri ini sekitar 250 sampai dengan 280 bulir per malainya. Tapi ada yang sampai dengan 300 juga. Untuk bobot sendiri ini merupakan pesaing dari Impari 32. Ini mencapai 30,27 gram per 1000 butirnya. Lumayan berat ya menurut Kang Nungu, ini lebih berat daripada Impari 32 untuk rasa nasi sendiri ini enak dan juga pulen kemudian rata-rata hasil yang real di lapangan yaitu sekitar 8,5 sampai 9 ton walaupun ini bisa mencapai potensinya sampai dengan 12 ton per hektarnya untuk bentuk gabah panjang dan juga montok ya bisa dilihat sendiri nih kemudian untuk perawatan sendiri ini lumayan mudah dengan bobot yang begitu berat tidak menjadikan tanaman ini roboh yang selanjutnya yaitu pada herang kosong 2 di mana usia tanaman ini 95 sampai dengan 100 hari setelah tanam Untuk anakan produktif ini mencapai 30 sampai dengan 40 anakan berupunya Untuk tinggi tanaman yaitu sekitar 100 cm Dengan jumlah mulir permalainya itu bisa mencapai 400 permalainya Bentuk gabah sendiri dari pada Herang 02 ini ini besar dan juga panjang. Untuk rasa nasi pulen, potensi hasil bisa mencapai 12 ton per hektarnya. Untuk berat dari jenis padi ini, ini mencapai 33 gram per 1000 bulirnya. Ketahanan terhadap hama ini toleran terhadap asam-asaman, kemudian toleran kekeringan, dan juga toleran genangan. Untuk perawatan sendiri sangat mudah.